Nyob zoo hnub tshiab na, hnub no ces tuaj kaw nkauj na, tuaj kaw nkauj ntawm Cam Kub nkawd tab sis mas tuaj ntxov zog thiab. Lub xuaj no no ces no no na yom, muaj a kaj tsis tshua zoo txias txias no ces ua rau yus me ntsis, tsis, npem li tias ua rau yus txhawv ntswg no yog. Ces tseem kaw tsis tau laib nkauj na, tseem yog tias tau kom ib nyuag lig zog me no thiab kuv tseem tuaj nyob sab nraum no tiv tshav, tiv tshav thiab tsom me ntsis huab cua yam ntxov ntxov rau nej saib ne yom. Tshav yeej kub kub lawm thiab tab sis mas zoo nkaus huab cua txias txias no ces ua rau yus cia li txhawv ntswg tej ntawd ces yuav kaw nkauj ntxov ntxov no thiab kaw yuav tsis laib. Ces nyob sab nraum no tuaj li lawv hais tuaj exercise, tuaj ncig na, tuaj ncig no kom yus ib ce no nws ho sov tuaj thiab kom kaw nkauj thiaj laib na yom. Ces kev ua nkauj no ces yog ib qho tias, hais ncaj qha tias yog ib qho uas nws yog yus nyiam no ces yus ua xwb rau qhov tias nws tsis yog tias nyob nyob yus yeej yooj yim na yom. Kev ua nkauj no yog ib qho nyuaj nyuaj thiab zoo nkaus xam los ntawm kuv tus kheej ces kuv mloog tau nws nyuaj nyuaj thiab. Rau qhov tej thaum ces koj tuaj kaw nws kuj ok, tej thaum koj tuaj kaw ces zoo yam tam sim no yom, nws txias li no ces koj tseem nkaus tsis zoo thiab na yom. Tuaj tau ntxov zog lawm na, tuaj tau ntxov zog ces nws txias ces ua rau kuv me ntsis txhawv ntswg. Ces tsom me ntsis huab cua sab nraum no ntawm thaj tsam ntawm Cam Kub tsev no rau nej saib na. Nej cov tuaj kaw kaw los nej kuj pom pom dhuav tag thiab, cov tsis tau tuaj na yom, tsom nej saib tias tsom ntxov zoo li cas na. Ces kuv kaw tau nkauj, tseem tuaj ncig sab nraum no, rau qhov tias no no thiab yom ces kaw tsis tau laib nkauj na, tseem tuaj ncig li no, txias tiag tiag li os. Xyov yuav cas li lauj. Tuaj ntxov zog ces kaw nkauj tsis laib no nkaus koj, nws me ntsis ua rau yus txhawv, ua rau yus kuj tsis kom txhawv ntswg thiab na yom. Lub sij hawm no na, cov tib neeg lawv mob mob na, ces ua rau yus me ntsis zoo nkaus hais lus tsis tshua meej, hais lus tsis tshua meej. Kuj xis nyob kawg thiab thaj tsam ntawm no na. Xyov yuav cas li lauj, lub ntuj tsis pab yus li ces txias txias ces rau yus hais lus tsis tshua meej ces hu nkauj xyov yuav ua cas li lauj. Tsom nej saib na, thaj tsam ntawm no kuj tiaj thiab kuj dav kawg thiab, kuj xis nyob kawg thiab os. Tab sis tsis paub tias thaj tsam no puas muaj Hmoob nyob coob na yom. Kuv tsev zoo tag li. Muaj nyiaj mas yus xav tuaj yuav av nyob rau khej hauv Vias no xwb os. Yog ib qho kuj zoo kawg thiab, yog yus muaj nyiaj na, av dav kawg kiag thiab na. Tsom me nej saib yom, kuv yuav khiav me ntsis kom kuv ib ce no nws ho sov tuaj thiab thiaj kaw nkauj laib na. Li ntawd peb sib ntsib dua ib pliag txog pem kaw nkauj ces mam rov qab thaij nej saib na yom.